No siin ma selan on ju. Kujud ossin kullast on ju. Kuld on minu värv on ju. Ja arve oli niuke, et sa hakkad nutma, kui sa näeksid seda arvet. Siis lume ossin, siis Keenia poisid ossin sisse, et teen selle suusa maratoni siia enda oma. Et siis sa... mida? Ma lähen shoppama. 10 eurot on päeva limit. Aga kas te Kuku raadiot kuulate? Ei, mis kuradi Kukut, ei ole aega sellise jama jaoks üldse. Et kuld on praegu helikopterit. Respekt! Raadio Kuku. Lollidele üle mõistuse. Juba 20 aastat.